De 38-jarige Charlene Tounae, die is op 27 juni komen te overlijden. We zijn er nu een aantal weken verder. Een week scheidt ons precies en dat is het precies een maand geleden. En nog steeds geen overlijdensakte. Met toestemming van de politie is deze 38-jarige mevrouw van het district Saramacca wel begraven. Maar zegt vader Ronald dat hij niet zal rusten. Zijn hart bloedt, hij huilt om te weten wat in feite de ware toedracht is van het overlijden van zijn dochter. Vandaar dat hij zijn verhaal deelt met TBN Prime Alert. De familie die is in de diepe rouw omdat precies 2 dagen na het overlijden van Charlene ook haar grootmoeder op 85-jarige leeftijd is komen te overlijden. U hoort de heer Ronald, de vader van Charlene, zijn relaas doen. 27 juni, alas libi, mijn vriend was zo na in een buurt voor Calcutta, Tiger Creek. En PBD Adidat. Adidat mi beda also. Dus ik kies een telefoon. Ja, mi kies een telefoon net mi bogo na mi ma, die mi here tak mi ma siki. Da mi no go, mi skino firbu, da plasa mi fada serbi. Da plasa ya boye ko tak pa. Wan boskopu, skoto sen wan boskopu kontak Charlene de mi taksa. Charlene de mormano siki. Dita ya Amerika grap ook toe, maar de skoto tam mi je pamko am ID card en zo, want voor lever lijken en zo. Mi tak nee, mi ching dede mi dan no mi kis alles wat prakse tak boy. Swan nog charap chingo kiri of wagi na kapchi kiri. Were want abe do mooi afstand voet doro dape. Be apasi no bede so beganbaar. Bigi ola en zo. Were mit me luko sei pasi tak of skoto dape. Mi ure beno want tupsa tu lang. Da kosi skoto de tapa pasi. Maar misschien in zee, skoto knapunta je shit. Want samsa ja. Ure go, mi accident ma samsa. Mi er met de takja ina oso dape. Dan go mi shaboy dan waka go ne mita mi ere yo na vriend fa fapching. Maar mita mi no be sabi mi yere fus ma taki be de na apchen mi koshi werkelijk apchen de ding oso tap bedi. Mi tak sakir apchen. You me sanda apchen atak nee. Apchen na corona kirapching. Mita ma yuna datra futei masanati. Mi lek passer no kis boskoputa mi chisiki. Mi chimbe de gesan. En mi si brudu marki, blauw marki tapapchi mita corona ne me ke fluya en brak brudu. Mita mam si brudu tapabedi bij flori. Mi si pispi brudu in amaka pabedon. Mita ime sanda apchi tak nee. Na corona, okay. Skoutu mi komi skoutu mita luku. Atodi mi si tak me vandaag wan misdirectorie. Mi ameki de man kon doen onderzoek. Anders mi net ik want de bewan gimaleng mi tak nee. Onderzoek moet vinden mi wan sa famille do dede. De man takabu de man seka de man voor wat ook of onderzoek. Voor mi wan datra kon wan dame abede wan dame ja. Dan te de ba onderzoek mi wakago na den. Mi aksa a mevrouw dan, aan dame mevrouw. Mi akse mevrouw. You denk ik keer met ching. Atak luku dat je kies fuyere. O sen sani gis koutu fuyere. Maar die ate mi prakserion. Sang. Die asma dede. Da overlijden acte. Mi mere fasan dati. Tak mi chin dede werkelijk. Maar tot nu toe mi no masap. Als het ware mi chin libi. Mi berem al libi. Reden waarom ik tak dati. Omdat mi no masi a overlijden acte. Tak mi chin dede. Maar mi ber mi chin, de gin papiera wel tak mi mag we ber mi chin. Ik kan zo papiera even. Dat ik kies voor skoutu. En skoutu schrijven me qua fout tapa papiera disi. A datum. Tapa datum is 2020 tak mi chin las libi. Die mi go no fusuki epi, ga bangi tak ne, man next ne klap jay na wan yari chin de dekba. Mi go na sociale zaak voor suku epi. De sama be wan epi di de sha fout. Je tan moner. Je chin de wan yari una ma epi. Na probleem wan potu en you kan kies pro mi do skoutu sak. Na probleem yo kies wan luku ja, aje wan collecto op met mevrouw Liba Sanera.
Liber. Een verklaring, Ja, if je hoort even, verklaring. voor Korpspolitie Suriname, gewest Saramaka, Resort Calcutta. En het datum staat er maar bij Poti, 8 juli 2020. En moest bij de in feite 8 juli 2021. Ja. Maar nu is een correctie Mickey en was stempelpot dus. Ja, dat na disi. Oh, disi. Ja, dat na disi. Die maand mi gonna expect. Als ik to au corrigeren gimi. Want mi tot nu toe mi abe van nu de bepaalde sani. En a corrigering a stempel attack te so des manu dat dus het a kon herstel. Maar nu die mi akbas aan gimi. Dan ook zijn famo kisa overledensakte. Fusma mim kisen. Mim kisen toch gewoon datra. Atak nee, au gona datra fu tegerkrik. Fugo mekwan sani tak mi chin las libi tak mi tak nee. Mi praxer nee. Mim kisen fa datra sa mopo nanga de smad adi sa ko onderzoek. En beloof mi tak au giskoto de verkla fu gimi. Fu sami chin dede. Maar verwonder mi tak yogo na wan datra sa no god nitis go luka chin da yogo setori da pe. Mi fenwa kwalek sak. Mi na vertrouwen in asanati. Daarom mi contact you. Voor doen een bon onderzoek. Mi contact terug, tak mi las mi ching, mi wan sapsakir mi ching. Met mi familie aan ma servi de ongerust. Met mi familie contact gerust. Want Dus een meisje via Uberi, Ucharengo naar laatste rustplaats. Ja. Maar uno sap in feite zijn een echte van Akolas Libi. Uno kies verklaring dat het nee, tot nu toe, bijna ik go in wamu. Sami tot nu toe mi no kisa asani 8 juli mi be kisen. En tot nu toe, awi kisa ik door wamu. Sam no jere tot nu toe noti. A overlijden akte na bijna 1, 2, 3 die kisa sandati fugo. Want of je no go op tijd, is mij boeto yo, say baby. En mi thuis kon mi no pai noti. Want na te doen met mi ta zo langa. En te des mau au aksi mi money fugo pai. Voor boeto mi tak na instantie na justitie ook op pai. Want na te doen met kasan lati. Want mi no lanti no sata mi chinde de. Lanti want temo go se ihe na say baby na problema kisi. De ta manier. Ipchi na hermukba. Last time bogo na nga wan voor 2020 de ta manier ipchi de wan yarikba. Dat sabop sa ami. Want afas van mi say adjust de man wasani ego tak minoma vertrouwen smamoro. Daarom ik carry voor de cijfers onderzoek gimi. Sana sani player sani want echt ben ganes. Asane burmi ati. Ala de mi da asari. Mi tot niet mi chinde de mino kisi noti fu sa fami chinde de. Mine firsuiti echt. Zolang mi no yera sani sakir mi ching. En mi kisa overleden akte mek. En temo kiezen nu na skotu af go do asan gimi. Want zeker desma wan butumi ta manier zolang ik chimberi da adwan mude kon da de butumi. En small pai mi no ma pai. Want mi na potis ma mi no ma pai am bedragsa do aksi mi. Want zeker behoorlijk butu do hanak mi. En meneer Ronald, ik ben vertermina voor gesprek. Bakawan today, yung makolas libi ook toe. Ja. Om een jaar yung mabe abi en va en kon do dede. Mima door verdriet. Door verdriet, dia hier in Gramchi kolas libi. Dat ik praxeri. Today, plus meer tak mima no demoro. Dan ben je bezig zet de samchi na Groningen. Die meer Jari mabe abi? mima be 85 jaar. En verleden week zatra uberen. Dan a trawiki te vrijdag. Dan ubera a meisje mee. En voor yung ala papira bede in orde. Ja, alla papieren bij de mijn orde dat mina verklacht meneer Ganes. Dokter da. Dat is zo buriasan. Mina ma versta moro, seipsa. Mina sape mim go moro. Daarom mi bel je gelijk. Me contact kan je wan kan je me wan me shiso toro ko je do in Sarananja. Volgens mij je na enige man. Zo het do awro ko dis wan bon fasi. Daar echt Ganes. Ano wan sani fu taki me verhoog jou sang. Maar na zo ade wan me shifa je worko kring, je doe de worko kring. En mi lop van je doen. Dat gaat zo door. Gado ook je gezondheid, kennis en wijze voor doen worko dis moro boom.
gado o hoor je Steve Horbakagi, want je doet Morocco. Ja. Dus ter verduidelijking, meneer Ronald. Ik kan tegen gemeenschap, zei Juan precies, met de man begrijp. Dus Juan, een bewijs van je dochter kon laslibi. Ja. Mi wana a bewijs, ja. Die dit tak do sexy tapalek, tot nu toe mi no mayere. Asan dat te broed mi ati. Mi ne vier switi fasa, mi wan safa mi chindu dede. Wis mi chindede fu hoge bloed. Wis mi chindede fu hart. Wis sa keer mi chemim sabi am de tap papiera zwart of mek mi shisa keer mi mek mi kon de toteres. Want zonder san dati mi no manko toteres. Echt, want mi na wa libis matu. Mi na wa libis matu echt. De mij doet zo pijnlijk, de mij doet moro hati na mi als het ware. Zo mesje. Pemim ko tot rust. Ajes aan no de man meksani ajes mi no de bij. Omdat me denk zij sami, fusa de man doet zo hati na mi ete. Mi chin dede wa hat fasi. Mi ma dede door dat i dat. Mi no man sap sa mi tak moro fasan dis. Daarom mi uitnodig je fu café yepi na you. Fu onderzoeken aan die morobu mi kisas aan dat die fu sa fami chindu dede dat mi wani na overleden acte want al lang akba ja en mi wani tem kisa overleden acte na instantie moest go na CBB fado dwen mi no sabi ma mi no mango pai money fu want des mo obuto mi tak so lang i hori chi dede de besa dat im kontu de 3 de beno wan fodi dus 100% do wan buto mi